قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь, бу сыйлы Ражаб ай этген бары да ибадатларыбызны, тутгъан оразаларыбыз болуп, охугъан къулгьуларыбыз болуп, этген садагъалар болуп, буланы барын да Аллагьу Таала къабул этип, ахыратыбызгъа пайдалы этсин, я Аллагь. Къалгъан бу сыйлы айланы да яхшы амаллар булан, Аллагьны разилигин алагъан кюйде оьтгермеге Аллагьу Таала бизге, барыбызгъа да оьмюр берсин, савлукъ берсин, сыйлы Рамазан айгъа етишмеге, сыйлы Рамазан айны сыйламагъа Аллагьу Таала барыбызгъа тавфикъ берсин, я Аллагь, къардашлар. Аявлу дин къардашларым, Аллагьгъа минг макътавлар болсун, бизин мадрасабыздан охуп яшлар чыгъып тура арив. Охуп турагъанлар да бар, альгьамдулиллагь. Яшлар охумаса, къардашларым, дин битер эди. Жюжеклер болмаса, тавукълар битип къалагъандай, шолай биз яшланы охутмасакъ, алимлер битип къала. Алимлер болмаса, охугъанлар болмаса, динни англатмагъа адам къалмай къала. Адамлар динден англамайгъан болса, динни англатмагъа адам болмаса, адамлар динсиз болуп къала. Мадрасабызда, гьафиз школабызда гьафизлер охуп чыгъып тура, алты гьафизибиз бар. Иншааллагь, бу айны ахырында олагъа да бир арив мажлис этежекбиз. Шу вакътиге расланып гелип къалды арив мадрасада юртдан гелип охуйгъан яшлар да бар. Шу яшланы арасында да охуп, биз мадрасагъа салгъан программаны, начальное образование исламский деп айтып, шо программаны битдирген яшлар да бар. Олагъа да экзаменлер де этдик. 19 къыз яш да бар. Дагъы улан яшлардан да Мугьаммад Амин гьажини охутгъан беш яшы бар, шо программаны битдирген. Иншааллагь, шоланы да шу мажлис бар гюн, шолагъа да агьамият берип, шолар да начальный исламский образованияны битдирди деп айтып, шоланы да, иншааллагь, къолуна дипломлар да тутдуруп, шулай чыгъармагъа сюебиз, къардашлар. Шогъар гёре гьали бу чыкъгъан яшлар, 25-ге ювукъ яш бу мадрасадан чыгъа, сонг гьафиз яшлар чыгъа. Оланы орнуна дагъы да приём этип турабыз, алып турабыз яшланы, къардашлар. «وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين», – деп айта Къуранда Аллагь. Халкъгъа сен эсгерт деп айта. Бизге Аллагь, алимлеге буюра, охугъанлагъа, халкъгъа эсгерте, эсине сала тур деп айта. Насигьат эте тур деп айтып буюра. Шолай насигьат этмек, адамланы эсине салмакъ, эс тапдырмакъ герти бусурманлагъа пайдалы боладыр деп, пайда бередир деп айта, къардашлар. Шогъар гёре шу Къуран охумакъны сыйлылыгъыны гьакъындан, гьали шулай выпускубуз да болагъан саялыгъа мадрасадан, орнуна дагъы да яшланы да приёмда болагъан саялы, къабул этеген саялыгъа, шогъар багъышлап шу яшланы охутмакъ, Къуран охумакъны гьакъындан сёйлемеге сюебиз, къардашлар. Аллагьу Таала сыйлы Къуран каламында айта, оьзюню Къуран аятында: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور». صدق الله العظيم. Олай адамлар оьзлер Аллагьны китабын охуйгъан, Аллагь борч этген беш намазын да къылып, малларындан Аллагь берген, дагъы рызкъы этген малларын яшыртгъында, ачыкъда Аллагь ёлуна харжлайгъанлар, оьзлер Аллагь булан савдюгер умут эте туруп, шо адамлар савдюгерин оьтдюрмежек, олагъа берилеген ажрулар толу кюйде берилежек. Аллагьу Таала оьзюню чомартлыгъы булан артдырып да бережек. Аллагь гечивчю, этген амаллагъа шюкюр этеген шюкюрчю Аллагьдыр деп айтып, Къуранда шулай аят эсгериле, къардашлар. Къардашлар, гертиден де Аллагь булан савдюгер этеген адамлардыр Аллагь ёлунда амал этеген адамлар. Намаз къылабыз Аллагьны разилигин умут этип, Аллагь рази болуп, биз къылгъан намаз саялы Аллагь бизге кёп уллу даражалар бере. Шо бир савдюгерчи адам савдюгер этген заманда дюньяда бир уллу, дагъы бизнес булан уллу байлыкълагъа етишегенде йимик, Аллагь булан савдюгер этип, биз амал этебиз Аллагьны алдында, Аллагьны разилиги саялы, Аллагь бизге толу этип, артдырып, дагъы да ажрулар, саваплар бере. Аллагь булан савдюгерге чыкъгъан адамлардыр деп айта шо адамлар. Къуран охуйгъанлар, намазларын къылагъанлар, арив жамаатлар булан хасокъда. Аллагь берген рызкъыларыбызны, къолубузгъа гелген малыбызны уьстюнден Аллагь ёлуна закат чыгъарагъанлар, булай индемей садагъа этегенлер. Муна шо адамлар, къардашларым, шолар Аллагь булан савдюгер этип, Аллагь янында уллу даражалар къазанып, женнетдеги уллу ниъматлагъа оьзлени тийишли этеген талайлылардыр деп айтып эсгериле, къардашлар. Шо саялы, къардашлар, этген амал бошуна къалмажакъ. Намаз къылсакъ да, ораза тутсакъ да, гьар бир яхшы амал этсек де, мутаалимлеге болуп, межитлеге болуп, уьйдеги пакъыр-мискинлеге болуп, гючю етишмейгенлеге къол узатсакъ да, муна шолар бары да, къардашларым, бизге бир къыйынлы гюнюбюзде, ахыратыбызда табулажакълыгъына шеклик ёкъ. Аллагьу Таала, я Аллагь, даим шу Аллагь булан шу савдюгерни юрютюп, Аллагьны алдына амал этип, уллу даражалагъа етишеген къулларындан барыбызны да этсин, я Аллагь, къардашлар. Къардашлар, ата-ана авлетге берип болагъан затланы лап да уллусудур Къуранны бермек. Валлагьи, Къурандан сыйлы зат бу дюньяда ёкъдур, къардашлар. Гьадисде Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «من قرأ القرآن ثم رأى أن أحدا أوتي أفضل مما أوتي فقد استصغر ما عظمه الله». رواه الطبراني. Ким Къуран охуп боламыса, деп айта гьадисде Пайхаммарыбыз, Къуран охуйгъан адам шо оьзюгер берилген Къурандан гьеч гишиге дагъы артыкъ зат берилген деп ойлашса, деп айта, шо адам Аллагь абурлагъан, Аллагь уллулагъан Къуранны тёбен этген адамдыр, деп айта, къардашлар. Аллагь къулуна берип болагъан затланы лап да уллусу, аявлу дин къардашларым, байлыкъ да тюгюл, савлукъ да тюгюл, башгъа бир зат да тюгюл, бар затдан уллу зат, къардашлар, шо Къуран билмек. Къуранны билмекден уллу затны Аллагь оьзюню къулуна бермегендир. Къуран охуйгъан адам Аллагь булан хабарлайгъан адамдыр. Аллагьны каламын охугъан заманда Аллагь булан сёйлеп турагъанда йимик, шолай савапдыр. Къуран охугъан заманда гёзлери къарагъан гёзлери ибадат этедир. Тынглагъан къулакълар, къулакълар ибадат этедир. Къуранны тутгъан буса, къолу ибадат этедир. Къаркъарасы бары да Аллагь булан, аралыгъы булан шолай бир уллу сыйлы ибадатдыр Къуран охумакъ, къардашларым. Шо саялы авлетлеригизге берип болагъан, уланыгъыз болса да, къызыгъыз болса да, сиз берип болагъан затланы лап да уллусу шу Къуран, къардашларым. Шо саялы къаст этейик, юртда бары да яш, юртдагъы бары да яш, бири де къалмагъан кюйде мадрасагъа барып Къуран охуйгъан болсун деп айтып, шону уьстюнде барыбыз да чалышайыкъ, къаст этейик, къардашлар. Бир о Къуран охуйгъан яшлагъа бир интересге барып, шолар булан бирче олтурсагъыз, къардашлар. Биз барып арасында олтуруп гёребиз. Шу дюнья гьаллар барысы да къаркъарангдан тайып, къайгъылар тайып, юрекге тынчаймакълыкълар гелип, бир рагьатлыкъ, бир парахатлыкъ табасыз, къардашлар, мутаалим яшланы арасына барсагъыз. Гьадисде Пайхаммарыбыз айтып тура шо гьакъда: «ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله فيمن عنده». رواه مسلم. Бу гьадисде айта Пайхаммарыбыз алайгьиссалам: бир уьйге, Аллагьны уьйлери межит болуп яда мадраса болуп, бир ерде адамлар жыйылып Къуран охуса деп айта. Жыйылып Къуран охуп, шу учитель мутаалимлеге къарайгъанда йимик, иште олтуруп, арасында дарс этип Къуран охуса деп айта. Шо Къуран охуйгъан ерге гелип, тынчаймакълыкъны саладыр Аллагь, шоланы юреклерине бир парахатлыкъны саладыр деп айта. Оланы рагьму булан, языкъсынмакълыгъы булан къуршайдыр Аллагьу Таала. Малайиклер гелип оланы айланасында къуршалып токътайдыр. Аллагь шо Къуран охуйгъан мажлисде олтургъан адамланы оьзюню ягъындагъы малайиклени арасында эсгередир деп айта, къардашлар. Тюшюп турамы бизин бир зайып адамны Аллагь малайиклени арасында эсгере буса, къардашлар? Шу мадрасагъа къуллукъ этегенлер, шолар мутаалимлеге аш-сув булан кёмек этегенлер, шонда барып Садагъа этгенден къайры, бир гьафизлер охуйгъан заман хас окъда, къардашлар, бир барып къарасагъыз, бир жибин яшыкъ ичинде жибинлер нечик бола, вов деп турагъан. Шону бары да Къуран охуп, оланы арасына гирип, бир зат да этмей, просто бир аз заман олтурсагъыз, къардашлар, бир башгъача гьал къаркъарагъызгъа геле, валлагьи геле, къардашлар. Ону гьис этмегенсиз сиз, о саялы бармай турасыз. Бир гьис этсегиз, бир шондагъы гьалны билсегиз, барып уьстюне заманына бир кило канпет алып барып уьлешсегиз де, просто барып олтурсагъыз да, шолар булан кёп олтурмагъа сюежек эдигиз, къардашлар. Гертиден де, юрекге парахатлыкъ болагъанлыгъы шеклик ёкъ шогъар, къардашлар. Биз гёрмейген малайиклер бар онда. Биз билмей турагъан, гёрмей турагъан Аллагьны рагьмусу бола. Олар булан бирче барып олтурсакъ, къардашлар, малайиклени алдында бизин атларыбыз эсгериле, Аллагьу Таала эсгере, къардашлар. Шо саялы шу мадрасадан ари де турмагъыз, аявлу жамаат. Аллагь рази болсун сизге. Нечакъы да кёмек этегенлер де бар. Болса да, дагъы да къалгъанлар да магьрюм, чарасыз болуп тюгюл, уста, мен айтагъан сёзюм, альгьамдулиллагь. Аллагь ризкъы берип, дин къардашларыбыз кёмек этип, мадраса юрюлюп тура. Сиз саялы, къардашлар. Шо татлиликни, шо гьалны сиз де гьис этгенигизни, шону сиз де чувствовать этгенигизни сююп айтаман, къардашлар. Гьадисде Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «يقال لصاحب القرآن: اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها». صحيح الجامع. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала айтажакъ деп айта Къуран охуйгъан адамлагъа магьшарны авлагъында: «Оху Къуранынгны. Къуранны сен охугъан чакъы сен гётерилип туражакъсан даражагъа. Дюньяда охуйгъанынг макъам этип оху Къуранынгны, арив махражын, тажвидин айтып, кюю булан оху Къуранны. Сени даражангны бугюнгю токътайгъан ери сен Къуран охуп битип токътайгъан ердедир», — деп айтажакъ. Муну маънасы, къардашлар, дюньяда адам, мисал учун, Алгьамны билеми? Шо Алгьамны охужакъ. Алгьам охуп битгенде шону даражасы токътажакъ. Уьстюне Къулгьуну да билеми? Къулгьу охуп даражасы токътажакъ. Савлай Къуранны битдирген гьафизленики даражасы лап оьрдегилени арасында болажакъ, къардашлар. Пайхаммарланы да, гьафизлени де даражаларыны арасында пайхаммарлыкъ даражасы тюгюл, даража болуп тюгюл эсе, дагъы даража ёкъдур деп айтып эсгериле, къардашлар. Шолай бир сыйлы адамлар шо гьафизлер, аявлу дин къардашларым. Бизин арабызда чыгъып тура, биз шону болгъанча гьюрметин этсек, биз шолагъа гьюрмет этген чакъы бизин де даражабыз гётерилежек, къардашлар. Шо гьафизлер бизин Халимбекавул юртда кёп болгъанын сюебиз, къардашлар. Валлагьи, бар, гелип мунаны воспитательлер гёрюп тура, очередге язылгъан халкъ бар, шо гьафиз школагъа яшларыбызны салайыкъ деп айтып. Къардашлар, бизин юртда бираз осал, юхлайсыз, аявлу дин къардашларым. Охуп чыкъгъан яшлар бар, бу сагьат охуп турагъан да уьч-дёрт яш тюгюл эсе ёкъ Халимбекавулда. Йиберигиз. 7 йылдан 13 йыл, 15 йыл аралыкъдагъы яшланы алабыз. 2 йыл, муна гьана, масал учун, муна охуп чыкъгъан уьч де яшны чакъыргъанман шунда. Алда охуп чыкъгъан уьчюсюн охутгъан эдим, бугюн жумада охутарбыз деп айтып. Муна Къаравденгентден гелген, мисал учун. Къарабудагъгентден гелип, 2 йыл ярым охуйгъан программаны Магьди деп айтагъан уланыбыз бир йылда, йыл ярымдан битдирип къойду. Йыл ярым, 2 йыл. Бу эки де улан Стальскийден, Гёктёбеден гелген, сонг Къаягент, Башлыгентден гелген. Муна булар къырдан гелип охуп, гьафизлер болду. Бири де 2 йыл къалмады шу уьч де яшны. Йыл 8 ай, йыл 6 айдан битдирди шулар. Авлетигизни алып гелип тапшурсагъыз, 2 йылны ичинде авлетигиз юрюйген Къуран болуп къалса, къардашлар, ата-анагъа дагъы артыкъ не зат бар? Дагъы артыкъ зат авлетге сиз берип боламысыз? Дагъы артыкъ пайда авлетигизден сиз алып боламысыз? Валлагьи, болмайсыз, къардашлар. Шу мени сёзлерим тюгюл, шулар бары да гьадислерде, уллу алимлени авзунда юрюлеген сёзлер, бу сагьат мен айтагъан сёзлер, къардашлар. Дагъы затны къарагъыз, къардашларым. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадис айта: «ألا أعلمكم أفضل أمتي يوم القيامة؟» Мен сизге билдирейимми, гьей мени умметимдеги, гьей асгьабалар, мени умметимдегилени лап да сыйлылары къыямат гюн кимлер болажакъ? Шону билдирейимми мен сизге деп айта Пайхаммар. «قالوا بلى يا رسول الله». Асгьабалар айта гьашыкъ болуп: «Билдир, гьей Аллагьны элчиси, Аллагьны алдында къыйынлы къыямат гюн лап сыйлылар кимлер болур?» — деп сорай. Расулуллагь айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Тангала къыямат гюн болгъан заманда Дюньяда Къуран охуп билегенлени Арасат майдангъа эретургъан заманда чакъыражакъ. Аллагь айтажакъ: «Гьей Жабраил, ناد في المحشر, магьшар авлакъгъа чакъыр, къычыр. ألا من كان يقرأ القرآن فليقم. Гьей Арасатны агьлюсю, эс табыгъыз, бу магъа тынглагъыз», — деп къычырып, Жабраил малайик бар халкъны оьзюне багъып тынглатып айтажакъ. «Ким дюньяда Къуран охуй эди буса, шолар туругъуз», — деп айтажакъ. «Айрыча чыгъыгъыз», — деп айтажакъ. Халкъ Арасат майдандагъы къыйынлыкъдан тобукъларына тюшюп токътагъан халкъ, не этегенин билмей, къыйналып, терге де батып, шоланы арасындан туруп, туруп, дюньяда Къуран охуйгъан адамлар чыгъып, айрыча эретуражакъ деп айтып, кёп зат халкъ. Экинчи гез къычыражакъ, уьчюнчю гез къычыражакъ. Гьатта Арасат майданда шо халкъны арасында дюньяда гёнгюнден билегенлерден башлап бир аз да Къуран охуйгъан адам къалмай, барысы айрыча эретуражакъ деп айта. Сафу-сафу болуп, шу намазда токътагъандай эретуражакъ деп айта. Оланы арасында бири де сёйлемей пысып турар, Давут пайхаммар чыкъгъынча деп айта. Давут пайхаммар, къардашлар, дюньяда чыкъгъан ва чыгъажакъ дюньягъа инсанланы арасында лап арив тавушлу адам болгъан. Женнет агьлю бар халкъ Давут пайхаммарны тавушу булан болажакъ. Давут оьзюню китабы Забурну охуйгъан заманда, деп айта, учуп барагъан жымчыкълар къонуп тынглай эди. Давут пайхаммардан башлап барысы да эретурар деп айта. Аллагь айта: «اقرءوا وارفعوا أصواتكم». Гьей мени сыйлы къулларым, охугъуз, тавушларыгъызны гётерип охугъуз. Гьариси Аллагь юрегине салып, дюньяда нечакъы Къуран аятны гёнгюнден биле эди буса, эсинде бар эди буса, шоланы эсинде барларын охуп, охуп, охуп йиберир деп айта адамлар. Кёп охугъан чакъы, Къуран булан кёп аралыгъы болгъан чакъы, Къуранны арив махраж, тажвид булан мекенли охугъан чакъы, шо охугъанлыкъны оьлчевюне гёре гётерилежек оланы барыны да даражалары деп айта, къардашлар. Булар уллу даражалагъа да етишип, оьзлени даражаларын да билип, Аллагь о Къуран охуйгъанлагъа: «Мени агьлуларымсыз», — деп айтажакъ деп айта, къардашлар. Агьлу кимдир? Лап ювукъ адам. «Магъа лап ювукъ къулларымсыз сиз», — деп Аллагь айтып, шуланы макътама да макътап, артда айтажакъ, Аллагь айтагъан сёзге къарагъыз, къардашлар. «يا أهلي، أتعرفون من أحسن إليكم في دار الدنيا؟» Гьей мени агьлуларым, гьей магъа ювукъ болгъан мени сыйлы къулларым! Сиз билемисиз, дюньяда турагъан заманда сизге яхшылыкъ этгенлени, сизге кёмек этгенлени, сизин къадиригизни билгенлени таныймысыз сиз деп айтар дей булар. «فيقولون: نعم يا ربنا». Булар айтар: «Валлагь, таныйбыз, гьей Есибиз Аллагь». Танымаймы дагъы? Булар танымаймы ата-анасын, оьзлеге кёмек этгенлени? Таныйбыз деп айтар дей булар. Аллагь айтар деп айта: «اذهبوا إلى المحشر». Гьали барыгъыз шу Арасат майданда токътагъан халкъгъа. «فكل من عرفتموه يدخل معكم الجنة». Сиз шо халкъ арасындан кимни таный эдигиз буса, шо таныйгъанланы къолундан тутуп айырыгъыз, сизин шапаат булан шолар да гирежек женнетге деп айтар дей Аллагь, къардашлар. Къардашларым, дагъы артыкъ не тарыкъ? Мурадыбыз недир, аявлу дин къардашларым? Мурадыбыз Аллагьны разилиги тюгюлмю? Мурадыбыз бизин женнет агьлу болмакълыкъ тюгюлмю, къардашлар? Шо муратгъа етишдиртеген бизин барыбызны да лап енгил ёл шо Къуран охутмакъ тюгюлмю яшларыбызны, къардашлар? Арасат майданда шулай уллу сыйлылыкълар бола Къуран охуйгъан адамлагъа оьзлеге де. Шо оьзлер Къуран охуйгъан заманда, шо Къуран охуйгъанлыгъына ортакъчылыкъ этген муаллиминден башлап, ата-анасындан башлап, мадрасалар къургъанлардан башлап, шоланы сюйгенлерден башлап, шолагъа къол узатгъанлардан башлап, шолагъа китап бергенлерден башлап, шолар бары да, къардашлар, шу сыйлылыкъгъа етише, аявлу дин къардашлар. Биринчи шолар ата-ананы къолун алажакъ чы дагъы, къардашлар. Биринчи охутгъан учителни къолун тутмажакъмы дагъы, къардашлар? Олар тутажакъ. Шо саялы, аявлу дин къардашларым, чакъырабыз, тилеп де айтабыз. Сизден зат талап этмейбиз, акъча бер деп айтмайбыз, платный тюгюл, бесплатно, гьавайын. Башгъа гьафиз школалар бары да акъча жыя, къардашлар. Бизин юртда чомарт уланлар бар, чомарт адамлар бар. Калимат гьажи къатын оьзюню уланлары да булан бирче шу гьафиз школаны юрютюп тура. Бирлери аш берип турагъанлар бар, бирлери сув гелтирегенлер бар. Шулай охуйгъан мутаалимлерден акъча жыймай, гьавайын охутабыз, къардашлар. Гьавайын затны къадирин билмеге тарыкъ чы. Гьавайын 2 йылны ичинде яшларыгъызны гьафизлер этебиз. Эй, Халимбек авулу, муна айны ахыры болгъунча сизге тилеймен. Йиберигиз яшларыгъызны, шу алты да яшны орнуна алты Халимбек авулу гелип шонда олтургъанны сюемен мен. Къардашлар, бу гьадис китапны язгъан Мугьаммад ибн Али ат-Тирмизи, алты токъташгъан гьадис китапны бирисин язгъан имаму Тирмизи, ал-Гьакиму Тирмизи деп айта бугъар. Бу айта, къардашларым: «صلاح أربعة أصناف في أربع مواطن». Муна маслагьатлы дёрт ерде болмакълыкъ деп айта. Бу гьадис, уллу китап язгъан адам гьадислерден алып яза. Гьар адам оьзюню ерин билсе, ону шо заман дюнья тюз бола, къардашлар. Шо айта, дёрт тайпа адамгъа дёрт тайпа, дёрт ер къыйышывлу деп айта. Тынглайыкъ, къардашлар, не айта бу? «صلاح الصبيان في الكتاب». Яшлагъа къыйышагъан ер куттаблар, мактаплар, мадрасалар деп айта. Яшланы ясамайынан тутуп, мадрасагъа йиберме. Она мадрасада къыйышывлу яшлар. Телефонну артында да, телевизорну артында да, орам бойда да къыйышывлу демей. Мадрасагъа салыгъыз яшларыгъызны. Билим алсын ясамайында, уллу болагъангъа гьазирленсин. О дюнья билим алагъангъа да геле, хасокъда ахырат билим алагъангъа бек геле. Биринчи. Экинчиси, «وصلاح القطاع في السجن». Ёл гесивчюлер, разбойниклер, яман адамланы къыйышывлу ери олагъа туснакъ деп айта. Халкъгъа зарал этип турагъан адамны туснакъгъа салып сама, халкъдан айырмагъа тарыкъ деп айта. «وصلاح النساء في البيوت». Къатынлагъа лап къыйышывлу ер ожакълары деп айта. Орам бойда болма тюшмей къатынлар. Базарларда болма тюшмей. Къатынлар юрютме тюшмей дюньяны. Къатынлар оьзлени кухнясында юрютюп, яшларын тарбиялап, эрине аш этип турмакъ, ожагъында турмакъ къатынлагъа бек къыйышывлу деп айта. «وصلاح الكهول في المساجد». Акъ кирген адамлар, эсли адамлагъа бек къыйышагъан ер межитлер. Гьар адамгъа оьзюне къыйышывлу ерни гёрсете, къардашлар. Шуну ичинде бир ойлашып къарасакъ, кёп илму бар бизге етишмейген. Шо саялы яшларыгъызны бир дагъы тилеймен. Школагъа нечакъы яш юрюй буса, 1000 яш юрюй буса, шолар бары да мадрасагъа да юрюйген болгъанда, шо вакътиде аркъабызны язып рагьатланма ярай, къардашлар. Бу сагьат ишлемеге тарыкъ биз, сиз де, барыбыз да, биз де, къардашлар. Аллагь берип турагъан парахат яшав. Шу яшавну бузагъан бизин, биз ва бизин гележек наслу тюгюлмю? Къара, нече тюрлю дюньялар чайкъалып тура, давлар бар. Къарап, юреклери биз ярыла гьукуматлагъа, бусурман гьукуматлагъа, биологический оружиялар булан атышып, яшлар къырыла. Къардашлар, кёп, дюньяда кёп чайкъалышлар бар. Бизин Дагъыстаныбыз, альгьамдулиллагь, парахат сакъланып тура, къардашлар. Динсиз болгъан заманда Аллагь англата, англата, алимлер йибере, пайхаммарлар йибере, англамагъан заманда азап сала туруп, шолай гелген история, къардашлар. Бизге де бир уллу Аллагьны азабы болуп къалгъынчагъа эс тапмагъа тарыкъ биз, валлагьи. О азап гелген сонг, къардашлар, биз къолларыбыз гётерилип дуа этген булан пайда ёкъ, гётерилмей о. Бу сагьат юрюлеген зулму да, дуаны да арасында перде болуп кёкге гётерилме къоймай. Гьа, шо Сириядагъы халкъ йылайлар, тилейлер, ялбаралар, гелди азап. Гьали о гётерилмей, къардашлар. О Аллагьны ачуву басылмай туруп, шолай бир балагь гелгинче, къардашларым, динге къайтайыкъ, яшларыбызны мадрасалагъа йиберейик. Гёресиз чи, муна телевизорлардан гёрсетип тура. Яманлар кёп. Шу яшлар да, шу яман яшлар да, шу акъыл тагъан яшлар. Бир гюн муна шулай гиччи яшлар эди, ата-анасыны алдындагъы. Сюйген кюйде къойду, бирлер фонарик, телефон салып, къолуна ала, атылып оьле. Метроланы атдырта, адамланы къанын тёге. Шолай адам, бирибизни авлети шолай болуп къалмас деп айтып, гарантиябыз бирибизники де ёкъ, къардашлар. Шо саялы бугюнден башлап мен де, сиз де яшлагъа динни де уьйретме тарыкъбыз. Шоланы тарбияламакъ уьстюнде де ишлемеге тарыкъбыз. Бизин яшларыбыз себепли биревлер йыламасын, къардашларым. Шогъар къаст этейик. Шолай болмасын учун, муна, къызлар болсун, къызлар да болажакъ аналар, уланлар болсун, сагьат ярымгъа сама йибермей къоймагъыз. Сагьат ярымгъа шонда гелип, Къуранны, иман, исламны бир бусурман билмеге тарыкълы начальный исламский образованияны уьйретебиз, къардашлар. Эртен сагьат 10-дан 11 болгъунчагъа бола эртенги смен. Ахшам экинни намаздан сонг охута Мугьаммат Амин гьажи де, Нурутдин гьажи де. Сагьат 3-де башлай къызъяшланы дарслары. Шо саялы шу вакътилеге къаравуллап, шу вакътилени гёзлеп, уьюгюзде яш шу вакъти олтуруп болмасын. Эртен сагьат 8-ден 12 болгъунча бирибизни де яшыбыз болмай, бары да школада бола яшларыбыз. Узру болуп авруп къалмагъан сонг. Шолай шу мадрасаны вакътисинде де уьюгюзде яшланы къоймайыкъ, эй ата-ана. Аллагьу Таала кёмек этсин, я Аллагь. Аллагь тавфикъ берсин барыбызгъа да. Халимбекавул жамаат къачан да, муна, эки якъда юртлардагъылар айта, алдынгъы замандан башлап да бизин жамаатгъа бир къалагъа йимик къарай эдик деп айта. Бираз алда шу межит открытиясы Муна къарай эдим, шонда Арсланали апенди даражасы оьр болур, насигьатыны ичинде айтды мен айтагъан сёзлени. Биз къаравуллар Халимбекавулда къалагъа йимик къарай эдик. Шо къаланы берме ярамай, шо къаланы къолубузда тутгъан кюйде турайыкъ, къардашлар. Неге къарай эди шолар шо кепде? Неге тюгюл эсе, къардашлар, шо Ильяс устаз, къуддиса сирругьу, уллу устаз, шону мадраса къуруп, шогъар къаравулда Мама-гьажи, Халимбекавуллу, шо мадрасаны ашын да, сувун да берип, муталимлерине, мударрислерине, учителлерине сабип булан къаравул бугюн шулай динли, къардашлар. Шо саялы шоланы аталары айта, айта, айта туруп, бугюнгю къаравуллар да Халимбекавул деген заманда айрыча гьюрмет эте бизин юртубузгъа, къардашлар. Иншааллагь, шолай болажакъ гележекде де бизин юртубуз. Бугюн шо Мама-гьажилерден къалгъан, шо Калимат гьажи къатында къалгъан уланлар да, хасокъда, жамаат да, барысы да бирлешип, мадрасаны да къуруп, шо гьафиз школа чыкъгъан. Мисал учун, Къарабудагъгентге барса муна Магьди, шу унутмажакъ бир заманда да. Шу яшларына да айтажакъ, тухуму-тайпасы да билежек. Мисал учун, валлагь, Халимбекавул юртда охуп гьафиз болду шу. Шону йимик башгъа муталимлер барысы да. Шолай бизин юртгъа, иншааллагь, гележекде де бизин юртубузну гьюрмети къалагъа йимик къаралажакъ, къардашлар, иншааллагь. Юртубузда шолай бугюн бар уланлар йимик, уланлар да, адамлар да болгъан чакъы заман, къардашлар. Шо бизин аталарыбыз бизин тарбиялады шу кепде. Мадрасалар къурула, межитлер къурула. Къарагъыз, межит минбарасы. Алгьамдулиллагь, артда этген ишин айтаман. Абдулла Ташберди, Дербентде тура буса да, Аллагь рази болгъур. Гележекде гелип, гёмюлеген ер, къабурлагъа мен де гележекмен. Менден гиччирек савгъат болсун шо деп айтып, Жаврият абайны уланы Абдулла Ташберди. Шагьдуллаев Умар ташны тутдурду. Аз акъча чыгъамы о усталар ону берип турагъанлар? Юртда жагьил яшланы айтсакъ, бир нече жагьил яш бар, къачан айтсакъ, олар межитге ишлемеге тарыкъ деп айтып, белсенип гелип межит, медресени былхаларын юрюте. Шу ишде эртенден Агьмат уьстюнде туруп, не тарыкъ деп шу усталагъа бар затны гелтирип, шолай уланлар бар бизин юртубузда, алгьамдулиллагь, межитлер саялы, медреселер саялыгъа енглерин де чюйюрюп, машини булан болалар, машин булан къуллукъ этгенлер болду. Гелип оьзлер эретуруп гьакъыл берип болалар, гьакъыл бергенлер болду. Юртубузну жамаатына, къардашлар, валлагьи, бугюн мен бир зат айтып да болмайман, макътасам тюгюл эсе, къардашлар. Неге, неге тюгюл эсе, мен гёремен, имамлар булан бирче олтураман. Кёбюсю юртларда вакил этип салмагъа адам ёкъ, къардашлар. Бизин юртда бугюн, алгьамдулиллагь, вакил этме адамлар да бар. Межитни, мадрасаны ишлерин табушдурма ярайгъан уланлар да бар. Шу гележекде де шу узатылып турсун учун, бугюн сиз де, биз де дагъыдан да бек ишлейик. Дагъы да кёп болсун учун бизин динибиз. Дин булан бирчедир. Дин бар ерге дюнья геле, къардашлар. Аллагьу Таала, я Аллагь, рази болсун бугюнгю ерде бу межитлерибизге, мадрасаларыбызгъа къуллукъ этип турагъанлагъа. Аллагь тавфикъ берсин эс тапмай турагъанланы эс тапдырмагъа, эс табып, дагъы шу ишге къуршалмагъа Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь, къардашлар. Бир адам Къуран охуй буса деп айта, къардашлар, Къуран охуйгъан ерге рагьматны малайиги геле. Неге сивак тартмагъа тарыкъ намаз къылагъанда? Неге Къуран охумагъа тарыкъ? Рухул Баян деген китапда гелди Пайхаммарны гьадиси. Бир адам Къуран охуй буса деп айта, намаз да охуй буса да, булай охуй буса да, гелип мангалайындан малайик оба деген гьадисни гёрген эдик биз. Гьали бир янгы гьадис чыкъды онда, шу Къуран охуйгъан адамны авзундан чыгъагъан Къуран сёзю бириси де бошуна тюшмей. Къуран охуйгъан адамны, къардашлар, сивак тартып авзун тазалагъыз деп айта. Шу Къуран охуйгъан адамны авзуна гелип малайик авзун къаплай деп айта, къардашлар. Шо малайик ичине тёгюлюп, шо Къуран аят сонг артда чыгъа деп айта оьрге багъып. Шолай сыйлы зат Къуран охумакъ, къардашлар. Шолай сыйлы ибадатгъа, шолай сыйлы ёлгъа, малайиклер булан бирче олтурмакълыкъгъа, малайиклени авзу бизин авзубузгъа тийсин учун, къардашлар, шу Къуранны кёп охуюкъ. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь. Гьали Къуран охужакъ бизин бу гьафизлерибиз уьчюсю де, бирини артындан бири. Арив юреклерибизни де салып, Аллагьны каламына гьюрмет булан тынглайыкъ, къардашлар, шулар охуйгъан кюйге. Сонг, иншаллагь, жума намаздан узатарбыз, Аллагь буюрса. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь.